Мӗнле тата лайӑххи пур, ҫавӑ йӑлтах хӗрарӑм сӑнарӗнче палӑрать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе сире хаклӑ аннесем, кукамай-асаннесем, аппапа йӑмӑксем, инкесемпе тӑхлачсем, саламлатпӑр сире хисеплӗ чиперуксем, пикесем, сӑпайлӑ та маттур, ачаш та ҫепӗҫ хӗрсем. Хӳхӗм хӗрупраҫ мӗн авалтанах сӑпайлӑ та тимлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ пулнипе, ачашлӑхӗпе тата ырӑ кӑмӑлӗпе уйрӑлса тӑнӑ. Малашне те кӑмӑллӑ, ырӑ, чунӑрпа хитре пулӑр. Паянхи ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ, пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Юратнӑ та ытарайми анне Етӗрне районӗнчи Мӑн Пакӑш ялӗнче пурӑнакан Галина Макаровна Соколова ҫак кунсенче хӑйӗн юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Эпир, чи ҫывӑх ҫыннисем, ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ пуринчен те хаклӑрах. Вӑл сан пултӑр ырӑ, вӑрӑмрах. Савӑнӑҫне курсан ҫутларах. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑрах. Сар хӗвелӗ пӑхтӑр юратса, ҫутӑпа шевле куллен сапса. Пурӑн эс пӗр ӗмӗр таранах. Ыр сунатпӑр сана юратсах. Аннеҫӗм, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, эсӗ те хӑвӑн чун-чӗре ӑшшине пире парнелетӗн. Санӑн тӗреклӗ ҫунату айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсрӗмӗр. Сан умра эпир ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр, сана пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Эсӗ пуриншӗн чунтан хӗпӗртетпӗр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире юратса ӳстернӗшӗн, йывӑр самантсенче пулӑшса тӑнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗреклӗн утма хавхалантарса пынӑшӑн, кашни саманта хаклама, юратма вӗрентнӗшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, яланах пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, ҫур сӑмахран ӑнланнӑшӑн, йӑнӑшсан каҫарма пӗлнӗшӗн, ача шкулӑпа йӑпатнӑшӑн, ир те каҫ пире ыр сунса кӗтнӗшӗн, темле пулсан та юратнӑшӑн тавах сана, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ, эсӗ пирӗн хӗвелӗм, пирӗн сывлӑш, пирӗн хаваслӑ кулӑ, пирӗн чунсенчи ҫуркунне. Телейлӗ тата сывлӑхлӑ пул. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫеҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шӑвланччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫак пурнӑҫра чи ыррине кӑна сунатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, уявпа сана чиртен саламласа, илсем йышӑнса пиртен илемлӗ юрӑ. Ӑшшӑн саламласа хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Салам пурне те. Ҫак ҫырупа пур ӑшӑлӑха ҫывӑх ҫыннӑмӑр патне илсе ҫитерме васкатпӑр. Мӗн тери ырӑ йӗркесем вырӑн тупнӑ ку ҫырура. Эс, аннем, пирӗн ҫутӑ хӗвелӗм. Ӑшӑтатӑн пӗрмай эс пире. Пирӗн савӑнӑҫӑм, пирӗн телейӗм. Саншӑн хатӗр эпир тем тума. Ӑш сӑмах, вӗри чей, ырӑ кулӑ. Хатӗр сан яланах пирӗн валли. Ҫӗр ҫинчи пирӗшти эсӗ пулӗ. Чи таси, юратни, чи хакли. Хисеплӗ, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку ӑшӑ салама Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Элекҫей Тимеш ялӗнче пурӑнакан Елизавета Порфирьевна Корсакова патне вӗҫтересшӗн. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра 80 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл 1939 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Элекҫей Тимеше качча тухса вунӑ ача ҫуратнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ ҫитӗннӗ. Кунран-кун амӑшне савӑнтараҫҫӗ. Шӑпа аннен ҫирӗплӗхне хытӑ тӗрӗслерӗ. Ҫитӗннӗ вӑйпитти ывӑлӗ Алеша ҫут тӗнчерен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ мӗн кӑна тӳсме тивмест-ши? Шӑла ҫыртса пурнӑҫӑн ырӑ енӗсене курма тӑрӑшать аннемӗр. Ачисемпе мӑнукӗсемшӗн вӑл чӑн-чӑн тӗслӗх. Уявра савӑнма, хурлӑхра ҫынна пулӑшу пама пӗлекен ҫын вӑл пирӗн анне, асанне, кукамай Елизавета Порфирьевна. Савнӑ ҫыннӑмӑр нимӗнле ӗҫрен те хӑрамасть. Ӗмӗр тӑршшӗпех мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен фермӑра вӑй хунӑ. Паянхи кун кинӗпе пӗрле ҫӗнӗ ҫурт лартса хӑтлӑ килте туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, шанчӑклӑ хуняма, юратнӑ аннеҫӗм, сана Елизавета Порфирьевна уяв ячӗпе саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн шӑпари пӗлтерӗшлӗ те кирлӗ ҫын. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Эпир сана юбилей ячӗпе саламласа сар хӗвел пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен хӗвеле кӗтсе илни, кӑвак тӳпене курса нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫиттӗр. Йышлӑ тӑванусемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса, пулӑшса яланах пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Санӑн ырӑ пурнӑҫу савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утма сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр, чун-чӗре хавхаланса юрлатӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, ҫав тери хытӑ юрататпӑр теҫҫӗ кинӗ Антонина, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Корсаковсен, Антоновсен, Павловсем, Кузнецовсен, Егоркинсен ҫемйисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри. Кӑларса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Хӗрӳллӗ те пысӑк салампа Вӑрнар поселокне васкатпӑр. Людмила Михайловна Петровӑна 60 ҫулхи юбилейпа саламлас тетпӗр. Людмила Михайловна ҫине пӑхсан 60 ҫула ҫитнӗ тесе ниепле те калаймӑн. Вӑл чунӗпе те, сӑнӗпе те ҫап-ҫамрӑк. Йӑл-кулли пит ҫинчен каймасть унӑн. Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ вӑл. Ҫемьере иккӗмӗш ача пулнӑ. Людмила 11 ҫула ҫитсен ашшӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Амӑшӗ Александра Федоровна пилӗк ачипе тӑрса юлнӑ. Людмила Михайловна шкултан вӗренсе тухсан аслӑ вӗренӳ заведенине кӗме ӗмӗтленнӗ. Анчах тепӗр пысӑк хурлӑх хӗр шухӑшне татнӑ. Амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. 17 ҫулхи хӗр виҫӗ кӗҫӗн шӑллӗпе йӑмӑкӗсемпе тӑрса юлать. Аслӑ аппӑшӗ Нина вӑл вӑхӑтра мӑшӑрланса Шупашкар хулинче пурӑннӑ. Пӗртӑвансене ача ҫуртне илсе ан кайччӑр тесе Людмила шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсене хӑй пӑхма тӗллев лартать. 18 ҫулта вӑл районти милици уйрӑмне ӗҫлеме вырнаҫать. 40 ҫул паспортпа виза хуралӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пулас мӑшӑрӗпе те ӗҫре паллашать чипер пике. Александр Николаевич Григорьевпа пӗрлешсе икӗ тӗпренчӗк, Анжеликӑпа Денис кун ҫути кураҫҫӗ. 19 ҫул ҫемье телейне курса пурӑннӑ мӑшӑр. Анчах та Людмила Михайловнӑн 39 ҫултах мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлма тивет. Чӑтма ҫук йывӑр пулсан та аннемӗр пире ачисене ура ҫине тӑратас, тивӗҫлӗ воспитани парас тесе ырми-канми тӑрӑшрӗ. Вӑл пулӑшса, хавхалантарса тӑнипе эпир аслӑ пӗлӳллӗ пултӑмӑр, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пултартӑмӑр. Анне пурне те ырӑ сунать, пурне те пулӑшать. Унӑн ырӑлӑхне кура пирӗшти те пӑрахмарӗ ӑна, пурнӑҫ ҫулӗнче шанчӑклӑ ҫынпа паллаштарчӗ. Геннадий Алексеевич Петров аннемӗре пулӑшса пырать, вӗсем пӗрле ҫурт лартрӗҫ, пире мӑшӑрлантарчӗҫ. Паян акӑ ултӑ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Тӑван киле яланах хаваспа ҫӳретпӗр, мӗншӗн тесен унта ӑшӑ, ҫутӑ, хӑтлӑ. Анне пире яланах тутлӑ кукӑльпе сӑйлать. Аннемӗр пек ҫын ҫут тӗнчере сахал. Вӑл ҫав тери кӑмӑл та тарават ҫын. Хӑйӗн таса чунӗпе тыткӑнлать, хӑйӗн патне туртать. Кӳршӗ-аршӑсем те хаклаҫҫӗ ӑна. Юлташӗсем ҫумра ҫакнашкал тус пурришӗн Турра тав тӑваҫҫӗ. Тӑванӗсем вара ҫав тери хытӑ юратаҫҫӗ. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, шел те, вӑхӑта тытса чарма ҫук. Ҫавна май эпир аннемӗре чирлемесӗр, кулянмасӑр пурӑнма сунатпӑр. Паянхи пекех ӑшӑ та ырӑ чунлӑ пул. Эсӗ юнашар пулни пирӗншӗн пысӑк телей. Тавах сана пуриншӗн те. Вӑрӑм кун-ҫул сӑнатпӑр. Турӑ упраса, пирӗшти тутӑрӗпе хупласа усал-тӗселтен сыхлатӑр. Пиртен юрӑ салам йышӑнса, юратса, хакласа, ырӑ сунса. Ҫӗмӗрт ҫеҫкерен, ҫеҫкерен сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ, уйӑх ҫутатать, Ман умра тӑранӑ чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри. Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри. Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Эх, савниҫӗм, савни, эс ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Ҫӗмӗрт хурланать, хурланать сирень, Ҫеҫкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирень, Шӑпӑн, шӑпӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗм тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗм тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Чун-чӗре таса, уяр та ҫутӑ пултӑр. Ҫутӑ чунӑра сивӗ сулхӑн ан кӳртӗр. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫунма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.